mačči s lilindi winna akkin. Teṭṭef-iyi yiwet lmizirya, yiwet lmizirya. Lxedma anda truḥeḍ ad k-inin ur k-neḥwaǧ ara. Axxam yeqqel-iyi d ṭṭlam. Mi nejmaɛeɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, sɛiɣ rebɛa warrac, ɛni ad yi-ǧǧen ad ṭṭseɣ? Leɛyaḍ, imerẓit, ikerrac, ad ttjelliben, dɣa ruḥ keččini ad d-yas yiḍes. Yerna taqjunt-nni n yemma-tsen, mi s-nniɣ kra, ziɣ teḥqer-iyi. Mi s-nniɣ kra, ay d-tini, ay asma akken, ruḥ ad txedmeḍ, après ad thedreḍ. Yiwen wass, ini, amek ara xedmeɣ? Mmektaɣ-d yiwen akken i ssneɣ-t, ixeddem i Tizi Uzzu, i lawilaya d aplontu. Nniɣ-as, wellah ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Nniɣ-as, peut-être ahat ad aɣ-d-yaf quelque chose. Ruḥeɣ, Muḥemmed Rasulullah, lɣaci, aplontu-nni wellah ar d argaz n lɛali. Ufiɣ-t-in anda aqerruy-is. Wellah ar il m'a bien reçu. Wac kan ma kan, nniɣ-as a Si Muḥend Crif i yellan, i yellan. Yenna-d ur tesɛim ara lmal, waqila tesɛam lmal deg uxxam ɣur-wen. Nniɣ-as acu nesɛa a Si Muḥend Crif, nesɛa taɣaṭ akked tyaziḍt. Ziɣ lɣaci-nni mi ɣ-d-walan nhedder akken, sliɣ-asen qqaren-as wagi yesɛa lpistu. Netta Rebbi yeẓra. Yenna-yi-d Si Muḥend Crif, Yenna-yi-d, teẓriḍ a mmi, ihi, tekcem tayaziḍt ɣer wexxam. Yefka-yi-d afus-is, yenna-yi-d, aya fi laman. Ruḥeɣ-d, wehmeɣ, amek? Mi Si Muḥend Crif d argaz n lɛali, aplontu ar lawilaya, imi i d-yenna sekcem tayaziḍt s axxam, ad skecmeɣ tayaziḍt s axxam. Deg yiḍ-nni, Tiriri ti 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 ti. Čaqlala-nni n zik, rniɣ-as čaqlala n tyaziḍt, rniɣ ssmana qqleɣ. A Si Muḥend Crif, yenna-d, ad ternuḍ tekcem taɣaṭ ɣer wexxam, aya fi laman. Ffɣeɣ-d, nniɣ-as, iḥuh, mi Si Muḥend Crif d Si Muḥend Crif d argaz n lɛali, puisque yenna-yi-d akkagi, rniɣ-asen taɣaṭ. Ddeɛwessuwat-nni-inu, plus tayaziḍt, plus taɣaṭ. Dɣa yeqqim wexxam a izehher. Yumayen qqleɣ ɣer Si Muḥend Crif. A Si Muḥend Crif, yenna-yi-d dinna siweḍ deg wawal-ik, ad d-yas ad yekk kra n wussan dinna ɣur-wen. Aya fi laman. Ruḥeɣ. Amek akka tura? Ih, Si Muḥend Crif. Rniɣ-d aḍeggal. Yeqqel wexxam. Hebleɣ. Deux, trois jours après, qqleɣ ɣer Si Muḥend Crif-nni. Nniɣ-as, awa, ça va pas. Yenna-yi-d, ruḥ tura suffeɣ-iten-id. Ruḥeɣ. Aḍeggal-nni fkiɣ-as-d akud pied, taɣaṭ-nni, tayaziḍt-nni, ali berra. Dɣa ters-d yiwet n lehna, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ṭṭseɣ, ur qqileɣ ar Si Muḥend Crif-nni. Deg mi k-qqaren win iṛwan ixdeɛ Ṛebbi. Mačči s lilindi winna akkin. Teṭṭef-iyi yiwet lmizirya, yiwet lmizirya. Lxedma anda truḥeḍ ad k-inin ur k-neḥwaǧ ara. Axxam yeqqel-iyi d ṭṭlam. Mi nejmaɛeɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, sɛiɣ rebɛa warrac, ɛni ad yi-ǧǧen ad ṭṭseɣ? Leɛyaḍ, imerẓit, ikerrac, ad ttjelliben, dɣa ruḥ keččini ad d-yas yiḍes. Yerna taqjunt-nni n yemma-tsen, mi s-nniɣ kra, ziɣ teḥqer-iyi. Mi s-nniɣ kra, ay d-tini, ay asma akken, ruḥ ad txedmeḍ, après ad thedreḍ. Yiwen wass, ini, amek ara xedmeɣ? Mmektaɣ-d yiwen akken i ssneɣ-t, ixeddem i Tizi Uzzu, i lawilaya d aplontu. Nniɣ-as, wellah ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Nniɣ-as, peut-être ahat ad aɣ-d-yaf quelque chose. Ruḥeɣ, Muḥemmed Rasulullah, lɣaci, aplontu-nni wellah ar d argaz n lɛali. Ufiɣ-t-in anda aqerruy-is. Wellah ar il m'a bien reçu. Wac kan ma kan, nniɣ-as a Si Muḥend Crif i yellan, i yellan. Yenna-d ur tesɛim ara lmal, waqila tesɛam lmal deg uxxam ɣur-wen. Nniɣ-as acu nesɛa a Si Muḥend Crif, nesɛa taɣaṭ akked tyaziḍt. Ziɣ lɣaci-nni mi ɣ-d-walan nhedder akken, sliɣ-asen qqaren-as wagi yesɛa lpistu. Netta Rebbi yeẓra. Yenna-yi-d Si Muḥend Crif, Yenna-yi-d, teẓriḍ a mmi, ihi, tekcem tayaziḍt ɣer wexxam. Yefka-yi-d afus-is, yenna-yi-d, aya fi laman. Ruḥeɣ-d, wehmeɣ, amek? Mi Si Muḥend Crif d argaz n lɛali, aplunṭu ar lawilaya, imi i d-yenna sekcem tayaziḍt s axxam, ad skecmeɣ tayaziḍt s axxam. Deg yiḍ-nni, Tiririṭiṭiṭiṭi. Čaqlala-nni n zik, rniɣ-as čaqlala n tyaziḍt, rniɣ ssmana qqleɣ. A Si Muḥend Crif, yenna-d, ad ternuḍ tekcem taɣaṭ ar wexxam, aya fi laman. Ffɣeɣ-d, nniɣ-as, iḥuh, mi Si Muḥend Crif d Si Muḥend Crif d argaz n lɛali, puisque yenna-yi-d akkagi, rniɣ-asen taɣaṭ. Ddeɛwessu-wat-nni-inu, plus tayaziḍt, plus taɣaṭ. Dɣa yeqqim wexxam ay izehher. Yumayen qqleɣ ɣer Si Muḥend Crif. A Si Muḥend Crif, yenna-yi-d, in-as i uḍeggal-ik ad d-yas ad yekk kra n wussan dinna ɣur-wen. Aya fi laman. Ruḥeɣ. Amek akka tura? Ih, Si Muḥend Crif. Rniɣ-d aḍeggal. Yeqqel wexxam. Hebleɣ. Deux, trois jours après, qqleɣ ɣer Si Muḥend Crif-nni. Nniɣ-as, awa, ça va pas. Yenna-yi-d, ruḥ tura suffeɣ-iten-id. Ruḥeɣ. Aḍeggal-nni fkiɣ-as-d coup de pied, taɣaṭ-nni, tayaziḍt-nni, ali berra. Dɣa ters-d yiwet n lehna, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ṭṭseɣ, ur qqileɣ ar Si Muḥend Crif-nni. Deg mi k-qqaren win iṛwan ixdeɛ Ṛebbi.